Tuzan za um tak tak le hotu za um tak takte la leng un Lalpa Jesu min in chibai ka hun bûk ahi. Tuzan ahi, biakin kai hi Khristian hina dik tak ahi ti chun, a dik ma ma a, kikhawm ah i chia hi vak kichai a, biakin ah kikhawm ah i chia chun, i lampui a Kawlte hileh Hindu hileh ei mu tak uh hileh, hite chu kikhawm ah chia ding ahi, Pathian hau ding ah chia ding ahiu, ti in i Khristian nun, i Khristian hina dik tak kha Khristian lote Hindute'n le ei la mu a. Hi khel ah chu i nunna i vak chia, i vak bang khat ah khan Khristian nun dik tak i suklang ma ma a, Pathian hau ding ah i chia ziak chu mi'n ei mu ahi chu, kikhop kai, biakin kai hi ngaikhawk a ngai poimaw ding Khristian nun dik tak ahi ti chu, hi chu kei a pat ka hung gen thei ahi. Kipâk e. Le motion te'n a zo tau a, tu hi ama hung nial tha dingin against the motion te vak ko kit i tiu. Khat pen pen. Tuni tak hun a hin, za um tak tak Pu Speaker, hun pha lei piau a, kikhop kai tam phatchuam lo dan hi ka hung gen nuam a. Ngai dingin la hung khawm ua. Kikhop tam ah vangam kai Pathian thu awina hi diak pua. In mun in le i tapkawng bul in le Pathian i awi thei hi ti kha tuni tak mipi hung khawm zosia hin i het ding un ka hung doisak ahi, ka kipak. Pau ma ma tun ta hunte, biakin kai tam hi Khristian hina dik tak ahi ti gen thei ding a kipak a. Tu hung pi hung gen kha a dik ma ma ahinla, biakin kai tam lo chun biakin lutna a he pua a. Khristian i hi chun biakin hi i hinna ahi a. Ziak ah chun biakin kai hin Bible leh labu chawi a, biakin ah lungthim leh ti tak zet a, pawlam khawvel thil nusia a, biakin i kai chun, malam hun ding le na vâkna khat ahi a. Chu bâk ah Pathian thu lam ah le khangtona i nei a. In ah um in Khristian kai ti le in bangma khantona kinei diak pua. Biakin ah Pathian kizil to zel ahi a, la lam hileh, Bible châng lam hileh, bangkim ah hi biakin ah hi kizil to ahi a. Zia ka gen nopna san chu a zia keima hin nge le A masaten just-te zana ka um hi. Tun tak hun ah ding lo thei ding a damna ei pe pa Pathian kiang kipâk thu um phot hen lang. Biakin kai tam hi Khristian dik tak ahi ti hi thu zawngsan ahi. Biakin kai kai e khatvei le absent kha lo, min bang thu a gen le helo. Ahiloleh min la a tel leh le a number bangzat hem ti a kiang ate dong ziang. Ahiloleh, min kikhop kit hun ah, biakin kai tam chun kikhop kit hun ah kua hi thupan ding hem, thugen ding hem ti i dot leh le he diak lo, kikhawm kai kai in chu bangmacha phatna um puai, sâng chu nop tak in a in um hiat hiat lei chu ama â dingin, ahiloleh a in ah kul leh poimaw a chiana ding, a vâkna ding, a sep ding sêm leh ama â dingin lawk zawn tin, maw kikhop khop ahi vangam kaina hi puai ti kha i het chiat ding uh ka hung doi hi. Biakin kai tam hi Khristian dik tak hina ahi a tia. Tu hung gen nu khan kikhawm i chia le labu bangzat number hem le helo ti a hung gen kha a dik nai sai pua. Amau a beng vâk lo ziak ua a helo hi ua, a ngai pua, mi thugen a ngailo ziak ua a helo hi ua. Tu'hin kikhawm kai tam na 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 chu, a kai tam lo tawh a difference um ahi. A future le a chate, a tute na tiang chan ah a hil thei hi. Bangti gual ah biakin kai tam leh kai tam lo chu bangti gual a phachuam em ti chu a hil thei hi. A kai tam lo chun hil di le neilo ding ahi. Zia chan chu ka gen thei ta. A masapen in, judge-te zana salam ka hung pe masa hi. Tun tak topic biakin kai hi Christian dik tak hina hi ti. Kei hi best example i lau le biakin ka kai puai, bang pa ta connection i hoi hoi kei a. Biakin kai tam, biakin kai ah kikhop ah thugen ngai hung pawt tawh le mi gen sia. He lâk lo. Thu lâk lo i. Biakin kai tam, biakin kai tam man ah vangam ticket kat ti um lo ahi chu. Pa tawh la connection a hoi nak nak a, in a la um a, hoi deu la pauchap leh vangam kai thei ti. Mipite het ding ka hung doi, ka kipak. Za um judges le mipite, a masapen in zana ka hung piak ahi. Tu a gen kha a dik pua. Bible in le Pathian het hi chitna bul ahi a ti ahi. Biakin kai tamna na na chun, Christian insung puan dik tak a siam a, Pathian a lau ua, cha leh naute â dingin le pilna bul ahi. Biakin kai tamna na na chun, kochuam ah, insung ah, khawtâng ah, mi za dan a thiam ua, mi noksak ahi pua a. Biakin kai tamna na na chun, chi leh nam â dingin le mi phachuam a hung hi thei ahi. Biakin kai kha lo chun, a hinkhua a zalen a, a nop dan dan un hinkhua a mang ua. Insung â dingin leh khawsung â dingin leh khawtâng â dingin mi noksak ahi a, chi leh nam sumualphotu ahi a. Biakin kai tamna na na chun, puitu za dan a thiam ua, zilna lam in le, ka kipak. A masapen in za um tak judges leh mipi hung khawmte zana ka hung pia ahi. Tuni i topic chu ahile, biakin kai tam hi Christian dik tak hina ahi, ti ahi. Tu ka ma-âng a pi'n a hung gen kha, Pathian het hi chitna bul ahi a ti ahi. Pathian het chu biakin kai man a Pathian he kihi lo hintin, i neu lai a pat, khua i hetlo pat nu leh pa'n ei la zil til ua, biakin kai in, kai in ei tiu. I kailote le tamtak Pathian he a um uhi. Gual chun biakin i kai man chu Pathian va he chuam di hi pua, in mun ah tulai vang pilna a sâng ta, mobile a le mi thugen thiam tak takte, eu local lo le mi thupi tak tak foreignerte vel he i en ua, i he ma mau ahi. I ziak a chu biakin va kai khel khel a Pathian het di tina hilo ahi. La ahi a, thu ahi a, Pathian hetna ding ah biakin kai di, i pen chu a poimaw pen hilo hi. Kei tulai tak hi secretary ka hi a, Sunday school ah, zingkal i chia tak, i chia khawm tak ahileh tamtak i hung kai ua, min Judges za umte leh tuni tak hun ah mipi hung khawmte, le kiang un kipâk thu ka hung gen a. Tuni hun ah topic ahileh, biakin kai. Tuni hun ah in, a tu chu va gen ding. Biakin kai phatchuamna chu, gingtute le he chiat ua, ginglotute'n a hung et u leh gingtu kihim chu a chuam ahi. Kicheina umdan toi dan in le um a. Biakin a siam leh mandir kisiam dan en unlang hethei inlau. Boundary bang gual kisiam em ti le hethei inlau. Zia chun gingtu um zia chu a leng lam in kihethei. Zia chun gingtute chu biakin la kai a pat in a lungthim le chuam intin, pawlam la um lo um in le, gingtu, ginglotute la um in le la lungthim chuam ding hi. Zia chun gingtu la hung pui lut ding, la hung pui lo ding chu, gingtu kikhawm kai leh kai lo kihe chiat hi. Zia chun biakin ah kikhawm kai ngun ta ham him chun, a dinmun le a chuam a, mi lak ah umdan le a chuam a, Pathian thugen zosia le kikhawm kai tam hi ziak un a mêl le a vâk in mi ngaina le a chang ahi. Zia chun gingtu him chu biakin kai i ngai poimaw ding ahi, ka kipâk hi. Masapen in mipite tawh judgete zana ka hung pia. Tu, ka ma-âng a ding, for the motion pa khan a gen a ti ki mim pua, kei vang ka pawm mim mim puai. Tu bang in, gingtu, biakin kai lo chu migilo hi kiti eng maw. Lâk lo. I lungthim ah hi, biakin i kai a, i kai a, mi gentheite i panpi, thil dang dang i bawl a, i ti leh lâp zaw. Gingtu kei, biakin kei kai, kai tai ma khenkhat vang dong le chun he pua ven tiu. Biakin a kai a zing program bang hem ti kei he puai ti, bang biakin maw kai chu. Bang biakin maw kai i lo leh program vel a chia em, bang vel function vel a chia bang e. Biakin sung chia u, phone a mek ua khenkhatte vang, biakin kai tam kei kiti. Mawk saw ding ah khenkhat vang nungâk en ding a chia sek nalai. Khenkhat vang nungâkte vang tangval en ding kichei sek u. Pathian en ding kichei hilo. A zaw, tu hung gen pa, A topic le he pua, biakin phat zia va gen vang chu, kai tam phat zia va gen vang chu, a topic le he pua ziak chu, i chan chu hi. A masapen in za um tak judge te ding zana kung pia hi. Tu ka lawipa hung gen kai leh, biakin Pathian et di ti a, Pathian i kung tak en ngai pua ti, ti a et ziak a mau tu biakin kai ngai lo hi ua, biakin ngai poimaw lo hi ua. Pathian et ziak ua. Tuni hun ngei le biakin ngai, biakin kai ngai poimaw ziak tuni ngei le foundation e mang thei ki um ua. Biakin ngai poimaw ziak a, biakin ngai poimaw lo te chun hele thiam pua'n tin u. Tu bang in, tekhin thu mai, tekhin thu le, biakin ngai poimaw. Tu bang i field a khu football khel a um ta bang. Tu football khel a um ta, ei bang te biakin ngai poimaw chun biakin chu zuan teitei di. Biakin chu ngai poi, biakin chu kai teitei ding ahi. Ahinla biakin ngai poimaw lo chun, biakin lam ngai poimaw lo a, taksa lam, taksa lam thil ka ngaitua'n tin, football en chian tin, tak mun khan bomb vel puak ta mai um khat ti leh thi di ei eng ei ma chu. Ei la biakin ngai poimaw pa, biakin kai pa ma ka hu dang ni bangma ti lo ding e. Chan chu ka kipâk e. Za um tak tak judges te leh mipi hung khawmte zana salam ka hung pia hi. Tuni hun ah biakin kai tam hi Christian dik tak hina hi ti hi ka pom pua. Tu tawhbang ah gingtu thakte hi, a têk nung ah gingtu hung hite, biakin kai man lo ding hi, kum 70 vel ahi nung ah hung thi tawhbang leh Christian dik tak bangti hi thei ding hem? Hi ka point khatna hi. A point nina chun, gingtu zosia hi Christian hi a, biakin kikai hi a, ahinla, lungthim tak ah biakin kai lo tamtak um hi. Christian dik tak kihi suak theilo ding hi, point nina hi a. A point thumna chun Sadhu Sundar Singh te kha le i vak et hi chun, biakin a kai u ken chuti kha ti kiti umlo hi a. Insung ah hinle, point lina chun insung ah hinle, kiziltilna hoi tak a um hi chun biakin kai khel khel ngai pua'n, nu leh pa'n pha tak cha ei ziltil chu, nunchan khanchang le kizil a, ma le kisawn a. Ziak ah chun a hung khawmte ni vak het ding uh chu biakin kai tam ziak ah, vangam lut ding Christian dik tak hina hi, hi a dik pua. Lungthim ah pha tak cha Pathian i ho a, insung ah hoi tak cha kiziltilna hung sei liante chu, a nunchan khanchang le hoi a, gingtu dik tak hina hi ti, a dik lo hi, hi chu ka hung puang ka kipâk hi. A masa'n, biakin kai tam hi Christian dik tak hina hi ti, thupi gen thei ding ah i kawm ziakin, judge te leh mipite chung in masa'n kipâk thu ka va gen a. Biakin kai tam hi Christian dik tak hina hi ti hi, Christian lote chu biakin kai ngailo ahi. Christiante chu biakin kikai sek hi. Zia tak ah um zosia hile, migilo pen le biakin kailo chu ki umlo ahi. Christian i hina jal u chun biakin kai chiat ihi. Hichun, Christian dik takte chu biakin ah kai a, biakin kai ahi chun Pathian thute i ngai a, kiziltilna thute, taksa thu leh thagau thu leh Sunday schoolte haw le kiziltilna um ahi. Chun biakin kailo kei chu Sunday school le kailo ahi mai a, i khel chun i Lalpau Jesu Khrista i zuipau, ei hukdampa le, ama le biakin ah tamzaw um a, biakin kai hi ti chu i va mudok thei chan chu i ka kipâk. Zam tak judge te leh mipite le chung un zana ka hung pe masa hi. Tu genpa kha bangtik a le kikhawm kha lo hi, a kikhawm lam te kha pua. In mun tin a umna zosia hi khualzinna tilo hi mu ding a um pua, biakin kai lam kimu kha pua. Biakin kai tam hi Christian dik tak hina hi ti hi zuau thu ahi. Christian hi ah biakin kailo ke khawpi lian ah mi tamna chun Christmas cha cha leh khatvei tawh hang kikhawm mipi tamtak a het ding a um a. Hite haw chule Christian ahi maw diak pua a. Insung ah kikhopna nei ua, a nunchan khanchang Khrista chanchinpha tawh kituak phot leh zia khan, i umdan i toidan kha Christian hina khan mipi i hetsak ah, Hindu ginglote i musak ahileh zia khan Christian hina chu kilang maw diak pua. Biakin ka kai tam chu Hindu ginglotu tamtak in a mu phâk diak pua a. Ahinla ka umdan, insung ka khawsak dan, ka lungthim ka ngaituana kha nunnêm ah ka khawsak ei chun zia khan le Christian ka hi maw diak pua. Jeremia bung 29 Ka kipâk. Hun a chom talua. Tun tak hun a hin judgete, mi pungkhawmte zana ka hung pe masa. Kikhop kai tam, ho, biakin kai tam hi Christian diktak hina hi ti a prove-na ding ah chun, Christian diktak lo chu kikhawm le kai lo ding ahi. Christian diktak kingai kikhawm kai lo kei a, kikhop un le khawlai vâk vâk ding ahem hilo leh, biakin le mêl mu kha nu chu kuama Christian diktak ahi thei puai. Chun, Christian diktak hina a prove khat i chu example maw, etsakna khat ahi. Zia kha le chun, i thugin uh i Bible un, Sam lekhabu khan a gen a, ni 1000 suaksualna bûk ah um sâng in, ni khat biakin laitual ah um hi a phazaw ahi, a ti. Zia chu i vak ngaitua leh, ni 1000 tawh ni khat a vak piak in ahi. Ni 1000 sâng chun ni khat thilpha bawl, ho, biakin tual lai um kha phazaw ahi ti a vak gen, ka kipâk e. Za um tak mipite leh judgete, le tuni topic hile biakin kai tam hi Christian diktak hina hi. Ele kei against hung gen ke. Ele Christian a i piang u, Christian a i thi di hi. Zo form i fill up ta le le Christian hi, Christian munna khu Christian kiziak hi, Hindu kiziak lo hi. Hi chu, thank you. A kichai lam u le ka he pua, tu hi leader, motion a pat, motion leader le against the motion leader te kha minute ni ni hung chang nalai ding hi ua, zia chu le bawl ngal ding hi ua. Bawl chai, a bawl chai tak u leh thingpi hawmte khan le amau sia hi special deu in hung hawm kit leu kipak um intin, tu'hin motion te minute 2 va pe kit hitin uh, motion a, a leader teu in hun hung mang kit leh. Tun ta hun i topic u hi, a pat ka lo ke. Christian diktak, Christian leh Christian diktak ti maw. Kikhop, biakin kai tam chu Christian diktak hina. Zia chu Christian chu i hiu. Hilele Christian hi khan, kikhawm lo taktak Christian i pian in, baptisma i chang a Christian i hi. Zia khan Christian diktak a ting pua. Christian diktak hina ding ah chun, i Pathian thu zui maw. Kikhop kai tam chu bang ziak a pha em ti leh, kikhop kai leh kai lo chu, ginna lam in le a dinmun uh a kikhai a. Kikhop kai tam na na chun kikhop sung ah dakkal khat biakin sung ah la va um a, kikhawm lo ah khawlai la um chu tawh kibang pua. La lungthim le thiangtho a, Pathian thu le la ngaitua, Bible thu le la ngaitua, nangma thagau hinkhua a chawm ahi. Zia chun Christian diktak kikhawm lo ti chu a um thei im im pua. Christian diktak chu kikhawm ngei ngei ding ahi. Kikhop le ngaikhawk ding, Pathian thu le ngaikhawk ding, Pathian thu zilna, Pathian thu kigenna, biakin ahi ziakin, Pathian thu ah, Pathian pâkna, zia chu ngaikhawk theilo chu Christian diktak ahi theilo ding ahi. Zia chun Christian hi ziang maleh Christian diktak hina ding ah chun, biakin huang sung a ngaina ding ahi, ka kipâk e. Dan ka gen ban kha gen kit ing ka tin. Christian biakin kai khel lo le, i nun dan, i khawsak dan kha Khrista chanchinpha tawh kituak a, biakin hang kikhawm lo leng le ka insung ah kikhopna ka nei a, cha leh te kihil dan, nu leh pa thu ka mat a, hoi tak ah ka khawsak i chun Christian umdan chu ahi tho a. Biakin kai khel khel lo a le, la in mun ah, la in kiang ah le maichâm la kisiam thei, la insung ah le maichâm la kisiam thei a. Jeremia bung 29-na kha i et ahileh, Jeremia khan saltangte kiang kha, temple ah Pathian ho khel hilo ah, a saltanna mun ua le, Pathian ho thei ti kha hung gen a. Ahileh la umna mun chiat ua le Pathian la ho thei ui. Hi tak chun in chên det siam unlang, zi le cha nei unlang, in chêng un, kisiam phau, a gam â ding le pauchap un ti ahi chu. Ahileh la umna mun le Pathian la ho thei. La umna mun chu, hoi tak mun chu le Pathian in ahi. Biakin khel in hang kai khel inlang hilo le chule, la umna mun ah kha Pathian tawh nangma kikâl kha la siam kha le tak kha le maichâm ahi. Zia chun khoi tak mun in um le hinle, i Khristian hina kha i kihet ah, Pathian tawh eima kikâl kha i sukfel ah, i toi dan kha Pathian doi dan lampi i zui ahi chun, biakin kai lo le vangam lut thei hin, biakin kai lo le Khristian ka hi thei tho in, kum khat ah khatvei khawpi lian ah dan i gen gual kha khawpi lian, biakin lian mi tamna chun, biakin kai lo ke, Christmas le kai, kum thak le kai, i ti hi a um a, amahaw chu Khristian hi puai ti thei diak lo ahi. Khristian hi thei tho e. A thi leh Khristian vui a kivui e. A thi hileh, Khristiante chun a Khristian bawl in kibawl tho e. Zia chun biakin khel in hang kai lo le chun ama chu kum khat ah biakin khatvei kai, Khristian ahi puai ti kuama cha um diak lo e. Khristian hi thei tho e. Zia chun nang leh kei in tu khel leh tu ka âng a hung gente gen gual kha, Khristian kai lo, biakin kai lo chu Khristian hi theilo e ti ziang kha pom ding ahi puai, ka kipâk.